Y en Alemania se quiere iluminar el Allianz Arena con los colores de la bandera de la comunidad LGBT, así como lo ve en su pantalla. Y bueno, esto para el partido contra Hungría del miércoles 23, pero ¿qué cree? La UEFA se pronunció en contra de esta iniciativa, también lo hizo Hungría, tampoco lo quiere, dicen que no se debe mezclar la política con el deporte. Por cierto que el portero alemán Manuel Neuer ha usado la cinta de capitán con los colores del orgullo LGBT, y así las cosas, así la polémica en estos tiempos que vivimos.